Manah gelisan beli ngilu angga ratu angga titiang. Ih. Coba nyolek-nyolek. Mih, mih, cah. Colek ngempok, colek ngempok. Mati ya. Iyeng ada adi mangadoan. Awak ini di sini. Wih, mau parfum meneh. Wih, colek ngempok. Metapis jaka, élingang duké nguni. Béh, mabunut bangkung né meni. Loh, sing liu gelah raos. Jani, loh juang lah, anggon gelah rabi. Bin kutus lemang jani, rab kambe. Cén krana kéto. Jani pangremakan nyimpen bin kutus lemang, di 11 lemangan, lan nyurut di meraja. Mangké jedulung Ratu Dwagung Gedé. Indayang alon-alon dumun. Yén indik pasuécan Palungguh Cokor Déwa ring sikian titiang. Wantah iriki gumanti ring paban titiang genah titiang Ratu Dwagung. Sané mangkin. Yén dipet pradéné titiang nénten ngiringang sapunapi kayun. Jog-jang. Nggih, mangké dumun Ratu Dwagung. Indayang pikayunin riin. Yén diamuniki né Palungguh Cokor Déwa makta pikayun. Nirdon serahina. Murik sastra, yén ten madasar antuk sastra. Makadi wiaktikang japa mantra, yén kaselimurin dening rajah muah tamah, napi malih momoang karodan. Nah, magenap bawa tamah-tamah. Sané mangkin, pelarang sané cén kabaos dadi kelamo, pacang marikosa sapunika. Benah. Nista dama Palungguh Cokor. Nah, nista dama-dama, bawa. Becak orang dama. Dami orang comel. Pamit. Iring, ijo, iring. Lan. Jog, jog. Mbok. Jangan, jangan, Mbok. Di Petra. Di Petra. Méméné teka, méméné. Dadi mau munyi. Mau munyi ini. Sing madaya saja ibuné. Yén namuné liun tamiuné, ngidang Déwa Marikosa nak luh. Dong mula kakéné bikas Déwané sai-sai. Sing madaya, sing madaya kapining. Sangetang, Bu. Yén né kéné-kéné bang isiang gumi, bén mani, oh. Sing ja makelo Déwa ngisiang gumi. Dong né kéné-kéné bang Déwa tetularan panjak-panjak Déwa di Singaraja. Né kéné-kéné. Aduh, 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 aduh. Méméné teka. Aduh, aduh. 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 Liu sandayan sini, Lar. Liu. Konden impek suba aduh-aduh. Pang sing impek. Tuh. Iwasin. Sin. Ulian cai bapak ada ke kéné panak lah. Lah, ai. Sing resep kapinang munyi, sing resep kapinang tutur nak tua. Dong, Bek. Maaf satu kata. Kéwala bén mani cai nyak malaksana buka kéné. Makejang abot bulan cini mara tawang. Nah. Abot bulan cia. Yén tiang malaksana kéné mabot bulan tiang makejang. Tiang sih sing mabulu ya. Yén anak ada nak nakonin buluné aja ya. Nak mabot makejang ya. Mula sing ngelah keneh. Yén namuné suba darman gelah anggon cai Gusti lah. Keneh ci mené ngaturang ayah, keneh tuun ngaturang ayah. Suba bang gelah. Pang kéngkén bén gelah. Tiang sing té menék tuun ngayah. Man dugas ibi menék ci ngudiang to. Menék busung man. Menék busung suba sing gaén ciné jemak ci gelah sing duka. Kadén dia. Pang lah cang adi cara ci, Lar. Nang ngudiang béang saput. Kok menék? Cai bang ningehang raos né kéto-kéto goloh saput cia. Goloh, makejang goloh. Lar. Ya. Suba ngalih jogét. Jogét sampun, Du. Jogét dija? Anggén ngibur masyarakat, eh. Nah. Ampun. Jogét dija? Jani panglelemekan bener. Uli Bangli, Du. Jani panjak-panjak lah makejang. Suba sayaga. Ampun. Jogétné nyén? Jogétné dolar. Iya, kéto. Peraturan, peraturan. Nggih, melinggih tu, melinggih, titiang ngatur driki nyan. Ngadang joget, ngadang joget. Gak, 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 gak. Gak, bos, stop. Céléng. Héi, jeneng cara céléng betén gak? Au. Gelah aja ibu gelah. Gak, gak, gak. Udah, gak, kemana? Bang. Bang, ah. Aduh, mundur, ah. Nih, nih, lu majuan deh, lu majuan, majuan. Apa? Maju, maju. Mara nak bajang. Mundur, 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 mundur. Kéné pengelapan tiang lelasan. Yén sing kéto sing maan kesempatan. Huk. Kéto sing matur kéné dané jani. Apa napi? Karyané bepragat, penglemekan jani. Yén ada pelih karya ngidih sinampura. Kénten. Oh. Nggih. Né apa bes? Ih. Inggih, nawegang ring para ida dané titiang manggala sareng sami. Titiang atas nama panitia gumanti matur sumatra. Napi téwanan asapunika titiang kasudi dados panitia. Mangkin panitia matur. Mangda lédang ida dané titiang, lédangang atur panitia. Wéh, dadi jak panitia kan orang ci. Si malu Om Swastiastu gitu nah. Si malu? Ha, Om Swastiastu. Oh, nggih. Inggih, duaning wénten pangandikan Gustin titiang pinaka murdaning jagat. Titiang nglanturang atur titiang sebagai panitia. Menawi ta kirang langkung antuk titiang nyanggra ida dané titiang, titiang sebagai panitia ngungsur apura banget. Panitia ngaturang paramasanti pinuntap. Om Santi, Santi, Santi. Wéh, ya, engkon Swastiastu, Santi, Santi. Ampun, Kordewa Swastiastu, titiang Swastiastu, matumpuk Swastiastu niki. Swastiastu jak anggo. Nggih. Makongsi orang. Nggih. Angkal ci kedék. Angkal kedék to. Kadén ci ada kedék gotong royong. Dadi merebat aja tukang ibingé. Orén bungut. Bungut basah banget, orén bungut bina. Berarti kan ya sudah lah balik. Mau kisen ke kursi. Kisenang kursi nih, Bro. Balik lah, ayo dong, boleh lah dong. Aduh. Ngapa monto kan bisa ketakuang? Gak amat long piring. cening ngelah laksana buka kéné. Kénkén men. Ibu besayang. Sing pianak serang gaé. Jani kénkén. I Luh Kadung daseng bawa pelai bina. Di kuda lah artiné. Kéné aji di uli Tasik Kencana. Saja ibu ngelah. Kéwala di pelangané jani déwa sanget melihang. Paling ngelah barengin ibu makan. Orang ilang. Lang. Dong lang. Luh Kadung ilang. Ramas dogén ada di puri, ngigel, ya jam keliang aja adi tes kenyala. Ibu lah dokter. Ibu meragatang. Dwagung. Nénten kamanah antuk titiang. Ucapan Ida Anak, Dwagung. Katudanan Cokor Déwa dados matiosan pisan napi menawi ta wénten. Gedé saja pelih gelah. Dugasé kondén karyan gelah mamargi. Bapa nyukserang pianak bapané mai ka puri. Gelah nrima, gelah nampi. Sabelog-belog ia suba sukserang bapa marep kapining gelah. Kéwala lepetan. Pianakné sayangang bapa buka I Luh Gadung. Ilang uli purin gelah. Kaplaibang ban putran gelah uli Tasik Kencana. Kéto ké unduké. Mangkin-mangkin dumun Dwagung, puniki pianak titiang ical saking puri. Wénten sané tunasang titiang. Putran Palungguh Cokor Déwa napi kantun nanom, napi sampun madrebé rabi, Dwagung? Yén paundukan putran gelah nak suba ngelah rabi. Kéwala yén tlektekang pamargin sang angawerat uling malu. Nak wenang ngalih rabi lebihan kapining abesik. Kéwala pang manut sulur, pang sing buka kakéné. Pang bapa ngindah. Kondén kadi rasa layu ron busung gelah dini di purian. Suba gelah nepukin wicara buka kéné. Duh aja saja. Geng yasa geng goda. Di pelangan jani gegodané bas gedé tepukin gelah. Yéning gelah, Po. Marabi gelah mai. Sangkaning gelah tresna asih. Kanti gelah metikang pertisentana buka cening. Kéwala da kakéné pajalané pabuka I Luh Gadung kelawan putran gelah. Gelah tua. Sing ngidang gelah masahang nak pada suka, sing ngidang gelah masahang nak pada tresna, Po. Ada kiatur marep kapining gelah. Méméhan. Gelah bisa ngalihang ia duasa majalan pang melah nganten. Sing ia buka kéné malaib tanpa pamit, Po. Dwagung, nyalit manah titiang. Dong sampun sangkaning pianak titiang wénten piutur ring puri, Dwagung. Sané mangkin banget panglungsur titiang. Mangda sampunang Palungguh Cokor Déwa nibakang danda pati ring ipun panyeroan pianak titiang, Dwagung. Yén tlektekang gelah kadadua pelih. Apan pelih makadadua, paling melah. Bapa panjak gelah, gelah lakar mabéla yéning mula panjak gelah beneh. Lautang, tut uri malu pajalan I Luh Gadung kemu ka Tasik Kencana. Mangda nénten gelis engdoh, Dwagung. Yén bapa sing katrima ditu, diolas bapa malipetan mai ka purin gelah. Gelah lakar nyumekenang. Kénkén maka sujatiné kayun belin gelah ditu Tasik Kencana. Majalan bapa bangun. Sapunapi yukti kayun Palungguh Cokor I Déwa? Dados sahasa mandung déwék titiang ritatkala wénten ilen-ilen Ratu Dwagung Putra. Luh Gadung. Dadi mabalik kori Luh Madura. Kénkén ja sumayana ka puri? Kadén nyak lakar ngiringang gelah. Pinaka panyeroan di purin gelah di Tasik Kencana. Hah? Yéning sampun wusan karyané riki ring Sinuraja, sampun majanten kantun karyané puniki. Dados sapuniki Palungguh Cokor Déwa makta pamargi. Luh Gadung. Luh pang nawang nah, kénkén sujatiné nyet kayun gelah. Sapunapi yukti kayun Palungguh Cokor Déwa? Gelah ngajak Luh mai sing ada lén. Mula lakar anggon gelah rabi. Ratu Dwagung, indayang alon-alon dumun. Yéning titiang manusa, madrebé tiang pamineh, madrebé nyén titiang pangrasa. Kadi rasa beburon kuluk naké idih, kantun mapiorahan sareng sang sané nuénang. Yéning titiang jadma, madrebé titiang kapatutan, madrebé titiang rerama. Yéning yukti Palungguh Cokor I Déwa pisreng gumanti pacang ngarsayang déwék titiang. Ledayang ngiring simpang ring pakubon titiang, banggiang titiang mapiorahan ring reraman titiang. Yén buat ento saja cara munyin luhé. Kuala galah sing ada. Pang sing ngelah ada pangedut lan di puri tu ngelan. Hei, hei, marga Cokor Déwa. Jalan. Gelur-gelur. Sampun nampak ring bencingah, titiang tangkil matur ring anak lingsir. Puniki bencingah. Aji, aksamayang sikian titiang, riantukan titiang kasép rauh tangkil ring Aji. Cening Bagus Déwa. Angayu bagia Aji, ingat buat sapanangkilan Déwa. Manut tekéning wewanengan ané kapica tekéning Aji, suba sida Déwa ngrauhin. Nah, kuala di pelangan jani. Rasa makesiab Aji, unduk sapangrauh Déwa. Né ada anak luh, nyén ajak Déwa? Aji. Puniki gumanti panyeroan dué, ipun mawit saking padukuhan Toh Langkir. Kémaon ipun ngayah rika ring Sidaraja, Aji. Oh, panyeroan. Inggih. Kayun Déwané pang sida ngayah dini di purin Ajiné kéto. Wantah madaging pisan. Riantukan ri puri kirangan panyeroan, Aji. Punika mahawanan sakadi titiang sarat ngajak ipun, samalih ipun ngiring dados panyeroan mriki. Melah pesan raos Déwa di pelangan jani. Aji lakar matakon. Adané nyén sejati? Aduh, lho. Wéh, yo. Matur sisip titiang Ratu Dwagung Lingsir. Mungguing wastan titiang boya ja wénten tios wantah Luh Gadung. I Luh Gadung. Titiang wantah panyeroan duéné saking Toh Langkir. Oh, panjak gelah dadi Luh kéto. Dadi manut tekéning atur miputran gelah, men Luh pang sida ngayah dini di puri, men Luh kénkén? Nawegang titiang Ratu Dwagung Lingsir. Ring dija men malih titiang pacang nyinayang pangubakti. Napi malih sané mangkin, wénten pikarsan putran duéné ngarsayang titiang mangda dados wang jero. Titiang wantah sakaning tekén tuah. Wahya diatmika. Sekala niskala yukti bakti titiang mantuk ring inggih. Sangkaning nulus bakti Luhé lakar ngayah dini di puri. Nah, yén suba kéto, Cening Ayu, ajak ya ka puri malu. Luh, Luh Gadung, I Luh. Panjang saja kayun Ida I Beli. Doning di puri sing ada ngiringang pamargan gelah. Lan ngiringang gelahné jani di puri, Luh. Sakéwanten ledang pisan Ratu Dwagung Istri, camat titiang kalintang. Sing sandang matur kéto. Bangun, Luh. Titiang lungsur mapamit, Aji. Lautang ka puri, Déwa. Makesiab Aji di pelangan jani. Sujatiné nak kénkéné kayun Déwané ngayah ngéngkén ia mai ka puri, nang melah malu. Aji. Wénten tepengané mangkin titiang nunas pangampura ring Aji. Riantukan titiang purun ring linggih Aji tambangané mangkin. Titiang ngajak ipun Luh Gadung, boya anggén titiang panyeroan. Ipun gumanti jagi anggén titiang somah, Aji. Anggon I Déwa somah? Inggih. I Déwa kadén suba ngelah kurenan. Kemudian I Déwa biin ngalih somah. Aji, titiang sampun uning ring kawéntenan titiang sampun madrebé rabi. Kéwanten Aji taler sampun pawikan. Sampun sué titiang marabian sareng ipun I Ayu. Kantos mangkin durung wénten pratisentana. Ajerih manah titiang, riwekas putran tutung purine, sapasira jagi ngentinin linggih Aji, punika taler linggih titiang Aji. Nah, dadi melah pesan masih kayun Dewane. Wala kene, yen sarak Dewane jangkep kelawan Luh Gadung, apane Dewa suba ngelah somah, melah Dewa makta pikayun, pang patuh ban Dewa ngayasin, pang da nyen biuta dini di puri, pang da manut tekening raos, istri sangkanika ngawiroda rinalik dening Kertayoga, sira Nung Dewi Rinuka. Pang da iya gede pakuranan ulian luh, melah pesan Dewa makta pikayun. Nah, patuh anyen ban ngayasin. Dumadak dumadik sida titiang laksanang sakadi ten wecanan Aji. Nah, yen unduk keto, lan di puri bin basa. Nak. Kadén nak karyané kari ngenteg linggih. Tong ngudiang makelo sajan rabin gelahé, Ra. Minab nutugang nyegara gunung puniki, duaning doh pamarginé. Jantos malih. Ah, niki napi rauh? Oh. Ratu Dwagung Putra. Duh. Wau pisan titiang ngajap-ngajap saprauh Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin Cokor I Déwa sampun rauh. Sapunapi labda karya pamarginé, Ratu Dwagung? Nah, yén buat pajalan gelah labda karya, tusing sangkaning pangresidan ayuné. Inggih. Dwagung. Menawi ta Cokor I Déwa éling, napi baos duéné? Yan rauh jaga ngap-ngapin titiang. Oh, gagapan. Sané cén? Nah, yén sing pelih ben gelah, gelah ngaba gagapan bunga. Bungané to sing ada bunga gadung. Tuh. Dwagung Putra. Niki wau ya rabi pawikan wasané. Dedemanan titiang wantah sekar gadung. Ambil lah itu. Prabu. Nah, pola antos sana. Inggih. Aduh. Inggih. Mangkin sekaré becik kang putar. Atasané cemuk. Aman api ya makta sekar iki. Liu gelah abang bunga. Sapasira puniki, Ratu Dwagung? Hah? Yén paundukané takonan luh, né sing ada lén iwan gelahné. Halo, halo, halo. Tolong menghadap ke sini, Cu. Sira baos-baos orang tua. Né sing ada lén wan gelah, wa sira wan tua. Sing, né jenengé daki, né nyak ceri wan luh. Oh, ngelah iwa daki masih. Duh. Ratu Dwagung. Kocap Cokor I Déwa maktayang titiang gap-gapan sekar. Kemudian Cokor I Déwa natab jatma mriki. Nyak karangan napi niki? Hah? Niki né marupa bunga, niki karson tiang di tendas titiang. Kan dagangné niki, dagang bungané minab. Ayu pang nawang nah. Ané sengguhang gelah gagapan, ia madan Luh Gadung. Oh, ipun ni Luh Gadung. Ayo, Rak. Sangkan gelah ngajak ia mai ka puri. Inggih. Mapan gelah madalem ayu. Padidian ngaturang ayah dini di puri. Oh. Duh, mawanan gelah meled lakar ngajak ia pinaka panyeroan dini di Dasa Kencana. Oh, kénten. Banget rasa dalem Cokor I Déwa ring titiang. Awinang maktayang titiang panyeroan mriki. Sapunika. Bener. Ah, mangkin bas ngugu ja ten, tan ngugu ja ten. Pang maan titiang berhadapan langsung sareng jatman. Jantosan. Eh, lupa. Dong, né mara ya. Makita ngalih nang cekek suluhan goban ibané di banyuné brek mo. Batas. Kéné gerobok kéné cara pekecot hidung. Usut déné sing dadi mekelet nyenan. Menang lagi. Saja gitu. Indik napi? Ih. Ba bongol, bongol. Kempeng curek yang kéné nenan. Cara baos rabin gelah saja gitu. Kénten kenapi? Badah. Nyai koné ajak mai, bakal ngono panyeroan saja kéto. Don. Duh, ton, ton, ngéné pang nasi nyan. Don. Kéné to kéngkén. Kocap titiang pacang kangkat kanggén rabi. Hah. Nyai ajak mai sing ja bakal anggona panyeroan. Anggona rabi. Nggih. Rabin gelah mabaos kéto. Nggih. Wah, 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 wah. Né mara ya nak muani. Hah? Nagih ngolok-ngolok nak luh dogénan. Meneng riki. Wanén suud tiang matakon, awas masalahé sing beres. Aduh. Tawang, mara tiang polos, lakoda Dwagung, mabejak. Genting pengadilané. Waduh, kéngkén? Nyai mai bakal anggona rabi. Pang seken ya ben gelah sih kéto. Dija tepukin, Nyi. Kéngkén baos rabin gelah. Rika ring Puri Sinuraja. Ida Dwagung Putra kocap kanton anom. Hah? Rabin gelah ngaku anom? Inggih. Rabin gelah anu anom ngaku. Rabi. Aduh, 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 celaka, celaka, celaka. Ratu. Udah mengiring, udah mengiring. Yuk, berangkat ke belakang, oke, baik. Mih, mih, mih. Ah, tuh, eh, marah bikas jelema ada nih, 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 nah. Ada sing bani tiang orang jelema lakoda Dwagung, hah? Ya nak né ba bang leb, lema ba ngelah kurenan ngelah panak selikur, ba ngaku truna polan. Rahasia perusahaan. Kéngkén. Kéngkén jani karma gua, Min. Hah? Raga ba ngelah rabi ngaku koné ngelah rabi. Eh. Ada kan? Eh, jengah cicing manakan kéné galakné. Kéné suba cicing manakané pang tan ngutgut Dwagung dadi tau, Bang. Nang pedinguang malu. Macem-macem kan mara dadi muani sikat nas waé. Wis sikat nas. Sikat jangin odol. Siap. Cai ngadok-ngadokang. Men bungut ngudiang orin cang, metekap yén sing ngomong. Siapa ngut sini? Nah, ayu pang nawang. Teked gelah di Puri Sinuraja. Tepuk ba ia ngayah. Di subané tlektekang jegég ba ia. Sing gelah matakon. Nyén adan luh lo. Titiang mawasta Luh Gadung. Kemudian keginan luh dini, titiang gumanti nyampat ka Dwagung. Men luh nu bajang apa kéngkén? Titiang kantun bajang. Oh, bapané orang bajang langsung tuh ngaku anom. Konen ka ditu, eh. Déréng rauh rika, kantun di Art Center. Ngaku ba ia bajang. Ia matakon tekén gelah. Men Cokor I Déwa sapunapi? Nénten wénten sira sané ngiringang. Cokor I Déwa sapunapi kantun anom nggih? Nah, yén paundukan gelah ja, Luh. Gelah nak nu anoman. Nah, nak maosang anoman. Dwagung Gedé anoman, titiang Sugriwa, puniki tualén. Cocok, cocok. Dwagung Gedé anoman. Cok. Sugriwa, tualén, cang Kresna. Wih. Kresna cara keraras modéng nih. Apunapi niki? Kor Déwa ngangken anoman kénten. Ring ipun. Ah. Ratu Dwagung Putra. Duaning sané mangkin sampun janten antuk titiang. Palungguh Cokor I Déwa sampun marebé rabi. Mangdané nénten titiang kasengguh numpang prau sarat. Napi malih nyén titiang durung mawidi-widanan. Mangdané nénten titiang lintangin. Lédang. Lédang pisan titiang lungsur mapah. Nah, begini. Ais, ih. Mau pamit ija. Ka kepana. Sangkan ada luh mai ulian sangkanin gelah. Ngudiang sanget ngremuang nak lén, pamekasing gelah. Apa buin ia butuh-butuh sanget. Aja titiang. Da jejeh. Titiang jagi ngrereh-rerehman titiang. Nah, ajak bareng-bareng ngalih rerama nyén. Nah, majalan bebareng-bareng. Da runguangan kéné-kéné. Rak. Titiang. Apa antosang dini? Yan suba sing ada tresnan Dwagung kén déwék gelah dini. Lan makedi. Mulih, ayo angkat kaki, angkat kaki, mulih. Sing budal gelisin, sing maan motor nyan. Hah? Kau gitu? Titiang kama pamit. Ngudiang mapamit? Tan suka titiang jaga maduang Cokor I Déwa sareng cicing kéné-kéné. Nang melang alus-alusang ja basangé. Barang besik kanggoang gelah magenti. Dwagung cangkem bas lamis. Dwagung kuping bongol. Ping telu ping pat tiang matur sing suka mamadu klan cicing I Luh Gadung. Sing suka, menjani kena hayu ngéngkén? Yan Cokor Déwa sayang ring ipun, banggiang titiang mapamit. Yan tan sayang ring ipun, di arep titiang cakcak basung I Luh Gadung. Cakcak. Nah, ini bakso kéweh. Kéto ya pangidih hayuné, kelah masadia. Kel nyakcak Luh Gadung nah. Cakcak mangkin pang tawang. Cakcak pang tinyak, asané titiang nunas. Ada kang kecekekan nyai mai dan malu. Hei! Luh Gadung, Nyai. Yén muné rasa ngulapin goban nyainé, putih gading kulit nyainé, pongah juari nyai numpangin prauné suba sarat. Kadén kéngkén wakéné, wakéné suba ngelah somah. Mirip sing laku di cukup pekalukan nyainé, awanan mai. Padi grépé cara tuké anyut. Dwagung. Dados asapunika Palungguh Cokor Déwa ngruntuhang wecah. Titiang wénten iriki, wantah wénten sangkaning Palungguh Cokor Déwa. Héi. Ban marasa nyai goban nyai jegég. Duh mawanan sing madalem iba. Diastu nyai jegég, kadén waké kéngkén, sing dot. Éngkén déh, éngkén déh. Salak. Baik, saluk. Kapan nyai jegég kadén waké sing dot. Eh, ujan-ujan, wajar selip nawang. Oh, belih lah to. Belih gelah to. Munin ndang jak selip, bén pong orang gitu, orang kebes-bes cangkem Dwagung ini. Cakcak, lén. Héi. Setondén nyai lakar nyangkutin waké. Da malah jemager nyai lakar idup nah. Sing bunga lakar cakcak kuda nyai. Ratu Dwagung. Duh, pada. Ah, nak ngudiang-ngudiangan, ah? Orang nyakcak nglek-nglek nggak kipas angin gitu. Nak kéngkén to niki nggih. Ayu. Apa kadén makada sawilang gelah pong? Mungkin Luh Gadung lemet, lemet liman gelah to. Dadan, coba enak. Luh Gadung, cara sampi buang déwék nyainé. Kanti ngetélang yéh mata ngalih nak muani. Yan mani puan jumuné nu mitis nah. Apa to rab? Kadén alu naké dadi rab. Oh ya rab sing. Tepén bungsil batas pécok. Né rab batu bin belah, belah nyainé sing ada ngundukang tawang. Yan amoné jegégé bin pidan alih anak muani ané melahan masaih kini perak. Beli Perak. Éngkén? Nang kok bedeng tiang mang raos dané tidong-tidong. Yén beli ba sing suka ningalin tiang, sepalan matiang suba tiang dini, Beli Perak. Oh, beli orang ngematiang, duang nyai Luh Gadung. Yan ba beli ngematiang banyak tangkep kok kena ansrete. Eh, Luh Gadung, perak kan itu nih. Lautang, Beli. Kéngkén, Rak? Titiang. Kuéngkén to? Nyekrum-nyekrum nih. Kén sajan kéto piundukané. Pirengang mangkin. Cakcak Cokor I Déwa lemet tangan duéné. Cak cekuk, pang bangké Luh Gadung. Cekuk iya nih. Inggih. Cekuk pang kanti nyelep. Rasang klekotokan ibu ané kada nalung kebutuhan somah timpal. Jenengé setondén nyai mai. Gedé ja bebekel bebang raraman nyainé. Mirip tebel sabuk nyainé. Tuh mawanan. Waké nyakcak ban srana sing prasida. Wala, waké lekad ka mercapada mabekel lima. Bung nyai mati di aji kayu di lima lakar jekok kuné. Mai. Durusang. Ya. Ya. Iba cicing. Nganang gedeg basang wakéné iba. Tagihan megorok iba bangké dini, ha? Cara petang wakéné rebusan. Waké sing suka mamadu kelawan iba, ha? Kadén iba waluh. Bakal ngebutan sobat. Bangké iba. Mai belaku, mai laku. Mai ya. Nang ngudiang-ngudiang né, ha? Nang inget-ingetang ragan ayuné. Yén ayu lakar ngematiang jelema, kanti ngetél getih jelema dini ulian ayu. Né kadén natar puri. Yén pét praté ngetél getih jelema ulian ayu, sing cuntaka jagat gelahé. Ha? Sapunapi? Yéning sangkaning titiang matiang cicing Luh Gadung puniki, ngetél getihipuné, cuntaka jagat duéné. Dwagung. Mangda nénten sangkaning getih cicing Luh Gadung ngetél driki getihipuné, cuntaka jagat duéné. Baik. Ajak ka pecingah. Matiang nayang puniki. Matiang. Mai laku, mai laku. Rasang klekotokan ibané nah. Hah? Hei. Mirip sanget san Widiné mapilon tekén ukudan nyainé. To mawanan srana ban kayu waké sing prasida. Nyekup masih sing ngidang. Nah, né, nang dolé. Né pusaka puri. Sing bungan né lakar mancut jiwa pramanan nyiné. Mapan gedé pelih nyiné. Kuala, sing ja dini lakar matiang waké. Inggih. Ada tongos melah. Ratu Dwagung. Pacang nebak ukudan nyiné. Manjing Sang Hyang Atik Sakti. Sané mangkin puniki wantah ulati titiang. Petemahan kal. Wénten titiang mriki wantah wit sangkaning Palungguh Cokor I Déwa. Napi malih sané mangkin puput titiang ring tuntung senjata duéné. Nénten wénten utama ring pamargi lurusan. Sangkaning lascarya yuk titiang pacang nyukserang. Waduh, saksana ini. Puput titiang. Saksana. Aji! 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 Aduh, Aji! Bisa nang Gusti Patih apa né medem dén gaéné? Medem duén, medem. Jeg lumar ci bungut ciné mapedal. Mula sajan, Aji. Yén amoné panaké gawat ngeling gelur-gelur ngelong. Amanan Pragawati majalan. Lingsir. Gawat gelur-gelur. Satunggil nepukin pakéweh ramané tantunin. Di majangkut lantas taén bena nyambat. Pas lebihan Aji ngraos tekén déwék tiangé. Kéngkén raos Ajiné ritatkala ngorahin tiang dadi somah Dwagung dini ya. Yén ada duka sandang koné tiang lapor tekén déwék Ajiné. Oh, disubané tiang lapor kéné Aji mabat tiang ah. Yén amoné sakit kena tiangé. Tan gunané tiang murip, tepang tiang mati. Ampunang, ampunang. Bahas mall sini. Percuma. Ping kuda banget pekakas. Ada ngugut. Pekakas barang bangka banget. Gusti Lingsir, uningin asu, uningin kuluk. Nak ngudiang bang ci raos kéto. Yan kuluk kongkong malu ten negor. Sakadi baos Gustiné, né sabuk poléng bisa mati ngadeg. Baos Gusti puniki. Dong né té bena inak cara kuluk. Nggih. Liu satuan benane sing mragat. Sing ada buktian. Pocol idupé pocol. Ci dot nawang bukti. Lingsir. Yan Gusti Lingsir inargamayang titiang sakadi kataru pulé, Gusti. Boy. Punya gedé rob. Kulité pakudiang ada, anggon sing ada, sing lek atiné. Dueg bisa ngléak, dueg magenep. Nak, dalem ini, nak. Ya. Nang delumar bungut ciné cara ubuan sing matlusuh. Wajar sekarang buka mulut, bagaimana ini? Nang bapa matakon kapining cening. Unduké mula nini bén ngukut cening apa? Aji. Mula to napa kalau rain tiang déwék ajiné sangkalanga tiang ngeling gelur-gelur. Tawang, kurenan tiangé ngalih somah bén. Kang tawang. Ngeremenyan, ngeremenyan. Né pianak bena maduanga. Inggih, panyeroan ka Batuk ka puri mawas dani Luh Gadung. Cutet tiang sing suka mamadu. Jengah kenes tiangé dong Aji. Ulian kéngkén ben Aji. Pang sida Ida Dwagung dini sing nyuang I Luh Gadung buin. Wéh. I Luh Gadung tatar mai abana ka puri. Inggih. Yén saja kéto ini tambet jelemané to. Mirib tuna pratiaksa ya makena. Nyén kadén I Agung, suba kawistara, kaloktah waké kraos bungkil dayané. Bantes magutin jelema luh, mirib dalem pamineh yané sing lebihan amun congkokaké, sikut élah pan bapa. Tapi kira aku balik. Tahu. Mangké yén ten mabukti, malih bawa cak kelintir, cak kontan. Éh, apa ya karjemaka nénénan no? Barang plangkirané ampun maketo, mangké laci-laciné kaketo. Ah, tiwasen sira. Ampun. Kalingan ampun, né. Pujung poléng. Daweg niki sabuk poléng, mangkin coroh poléng makejang. Pé kebalungané melaib. Dong aéng bet ci nyampahan. Seranan benana makejang sarwa poléng kaputné. Ci nawang sesuduk poléngé. Ngapi poléngé? Putih kelawan selem. Mawinan da ci ngawag-ngawag mapanganggo poléng. Ni mateges poléng suksmana sing ada lén. Teguh mawibawa ngisi banyak kata. Ci nawang wiracarita Ramayana. Sang Anoman kéngkén panganggoné? Poléng. Yén pamadén Pandawané Sang Bima, kéngkén panganggoné? Poléng. Poléng. Nggih. Ci ngisi banyak. Nak ngudiang ci mapanganggo poléng? Tiang tan ngisi banyak. Mawinan da ci ngawag-ngawag. Poléng bén besik, suksmana sing ada lén mula tuah rwa bhinéda. Ada kangin, ada kauh, ada melah, ada jelék. Yén jani kéné unduké, asing-asing keneh benana madan patut, tan pina tan patut, ben agung tasik kencanané. Darma wesiné patut jalanang bena. Ning, kéngkén éngah-éngguh anaké madu suba pedas ban bapa. Asing kenehang, asing laksanang cening ngwastu pelih dok maduné. Jani madiolas bapa. Uli kéngkén ban cening alih pajalané. Ni madan sih kapitresnan ajak maduné. Yadiastun mapi-mapi. Disubané bakat pajalané to, Ning. Jalanang barang bapané né. Né madan cetik gringsing petah. Mirib kondén antes majangkut, ngrasang kéngkén anget tangkah agung tasik kencanané, suba bangka ya maluan. Jalan. Aji, tiang mau pamit. Dumadak-dumadak misi buka raos ajiné, Ji. Rak, mérak, énggal mérak. Mangkin ida dané penonton anggén titiang saksi. Saksiang mangkin, mungkin kawisésan I Agungé, yén tan mabukti, jak paed tiang. Aku. Apa artin ko kéné? Ko bakal ngalih tiap apa bakal nyuriakin I Agung? Yén kéto pasuriak ida dané majanten sampun. Nyuriakin I Agung kéwala pelih. Benehné kéngkén, yén patuh itung pawan I Agung, bin mani baang ida kelana besik. Luh Gadung. Dadi kénéang luh déwék Luh Gadung. Nyangklek dini, nyangklek ditu. Rasa tuna laku rasané déwéké. Nyén menaké sing sebet, Bli. Pasekala jeléké madugdug di ukudan tiang. Pamekasé Bli Gingsir. Bli masih bebeki. Dadi ati san Bli. Yén monto ajak tiang ngayah ditu di Puri Sinduraja. Sing Bli ngorang kén tiang. Ida Dwagung Putra suba madrebé rabi. Mirib lega san beli nepukin tiang kekéné beli. Satmaka beli ngentungang tiang ka kawah. Beli. Luh Gadung. Di tambengan janiné sing mapisalah ka beli. I Luh salah tampi tekén déwék beliné. Ada sing nyén Luh. Sing ada keneh beli matepunga memper. Lakar salah pegawé tekén Luh, bobiki tekén ukud Luh gumanti, beli ngapti pang Luh maan tongos. Majalaran ulian sarat pakayun Ida Dwagung Gedé, lakar ngranjingang déwék Luh ka puri pamekas sumpah. Jani kéné nah, Luh, nah. Yén mula suci nirmala, keneh I Luh wis bakti ring Ida Dwagung Gedé. Kemudian men balik cemerang I Luh subakti. Buka slokané Luh. Risatsat I Luh mayasa, geng yasa, geng godania. Gedé yasan I Luhé, gedé nyen godan. Dah cenek anggo ngapa pepindah Luh. Mula saja ngalih dané madan melah madasar paneraka. Tiang nak sing sepah yén beli nepukin neraka. Kéwala yén suba suluré dané beneh. Pasekala tiang mai ka puri Tasik Kencana ngrebutin somah timpal. Amat yén nista tiang dadi nak luh beli. Rasa sing kagugu nyén tiang lakar ngalih nak muani aukud. Rasa sing bisa nyén tiang ngaénang rerehman tiangé tongos. Né bener sepetan tiang. Aduh, nungudiang rerehman I Luhé. Tis-tis pasaréan ia né jumah dadi wet. Pakayun Dwagung Gedé Utama san. Meled pakayun Ida sarat tekéning putra nyek saget I Luh, weca widi ning adahan. Mapan Gusti Ayu Leber, sing nadiang sentana yén kasar beli dadi rabi. Kelada metu pakayun I Luh. Arsang Ida lamun jani. Suksman tiang sané tutur beli. Dumadak dumadik. Suéca nyén kawiné sida nyén buka tiang lakar ngaturang kawanggén dini di Puri Tasik Kencana. Yén nyén tiang lakar meli pedeng mulih masih tiang sing bani kén rerehman tiang. Suba kadung ngepelih adané tiang majalan. Kéwala beli kincir. Beli masih suba nawang. Yén di montoné kadi rasa murub dukan Idané Gusti Ayu, kapining déwék. Tiang dini di puri sing ngelah nyén. Tiang wong nista. Nyama lakar mélanin tiang dini beli. Yén tuah saja beli olas. Duh tiang kaléna beli. Duh, Kadung. Tulungin tiang. Kemudian cara nak cenik dadi I Luh. Mitra neta utama laba karaos jani uling padéwékan Luh tekané pakantiné. Yén suba I Luh bisa madarsana ngraos, anaké mirengan kapiolasan kangen tekéning déwék I Luh. Da nyén pati buka, awak luas, nasar, kangguang. Tiang lakar mamutsahayang beli. Tiang lakar mlajah, matempelang iba, kéwala beli. Nah, jani beli kal kija. Beli ngayah, ngatur ngayah. Ngaturang rayunan, panyapa tamiu ané teka, dolo salah tampi kangguang kecep ngrembug. Jani beli bén kal ngalih tiang. Sing kuangan timpal lakar nunduk. Tiang bén déwék dini beli. Oyong. Beli kincir. Tiang kaléna beli. Sing pesan nyai matolihan kén kai tua. Ané ngardi ukudan nyainé. Oh. Nampesan pesan nyai kebisan kainé. Yén madaya kai té buka kéné, dugasé barak becik kai té buka tawang. Tiang sing mapisalah. Bapa pedih. Né té kabakat bapa mara ngemplangin tiang tur mani ninyang. Kadi rasa pragatang bapa nyén tiang jani. Kondén nyén telah ban tiang mayah pelihan tiang. Tiang rumasa kapingin déwék pelih. Yén apa kadén nuduhang? Mawastu tiang usap kapining patut tiang usap kapining rerama. Jani, mumpung anaké bapa olas nengokin tiang mani. Tiang masih pang tawang bapa. Lacuran tiang ngon bapa pianak. Rasa melaib labuh nyén tiang mai lakar nyagiaken tongos dané melah. Kéwala tiang mai masomah mamadu, Pa. Dina Dwagung Putra suba pada berabi. Oh, mamadu né majalan nyainé mai, kang ngalih melah. Wéh, dong, yén di moné-moné né bikas nyainé kapin kai tua. Satmaka nyai nyocolang tai di tengah kai. Jelema. Sugra titiang, ampurayang. Nyén lema tuuné, Nénén? Puniki boya ja wénten tios, wantah kapatutan titiang, reraman titiang puniki, Ratu Agung. Papan Luhé. Inggih. Makesiab melaib labuh gelah uli di puri. Kadén ada musuh uli lén panegara lakar nglebong ning purin gelahé. Tekang teka papan Luhé, tekang. Luh. Mangkin Ida Dwagung Lingsir. Lugra, lugra Dwagung. Wiakti sakadi pawecana. Titiang wantah reramanipun, Dwagung. Bapa ada mai di ajeng gelah sangkané ngetut pajalan pianak bapané. Nah, kéné nak, nah. Yén di pelengan jani, mula pantes bapa brangti kapining pianak. Apan putran gelah I Cening Bagus tanpa samandana dadi nyuang pianak bapané. Rasa tekéning kuasa ngisi gumi awinan ngaruang kita ngalih somah. Nah, né jani gelah lakar ngidih pelih tekéning ukudan bapané. Tekéning unduk pamargin putran gelahé. Dwagung, wénten paripolah titiang sané wau bramantya ring pianak titiang, Dwagung. Kémaon pinih ajeng ampura sané lungsur titiang, mangda sampunang titiang keni cakra pinulah, Dwagung. Nah, kualane jani kéné nah, nah. Pangda nyen bapa sangsaya tekéning ukudan, yata sangsaya tekéning tegak pianak bapané. Sujatiné gelah suba manunasang ring Ida Nak Lingsir unduk padéwasan. Nah, bendan nyen kalugra, ditu mala lakar pragatang gelah pianak bapané, pang manut tekéning drestané dini di puri. Pangidih gelah tekéning bapa, da pesan bapa mapamit, lan dini bapa di puri ngoyong. Pang tepukan bapa kénkén pajalan pianak bapané kalawan putran gelah. Mungguing pasuécan Palungguh Cokor Déwa sungsung titiang, Ratu Dwagung. Ngiring, ngiring, ngiring. Ka puri, Bapa. Bapa. Aduh. Makenyem pungutnyané ritatkala ngrebutin. Rujak. Dados titiang lungsur, Gusti Ayu. Luh Gadung, I Luh gelem to ngudiang bakal nunas rujak. Né gelah né dot sajan. Dot sajan bakal ngajeng rujak, I Luh sing dadi, I Luh nak gelem. Titiang nénten gelem. I Luh kenapa I Luh utah-utah? Titiang ngidah. I Luh ngidah? Inggih. Luh Gadung. Yén sajan ya I Luh ngidang, dadi nunas rujak ini, oh, rujak idamang Luh. Inggih. Sedeng melahan né gelah ngaba rujak. Juang ba Luh. Jakti. Bener. Nyén nawang. Rujak napi puniki? Rujak poh. Yén anaké ngidam, amen sing misi amen idam-idamané, mani ngelah panak nak bisa cacat. Puniki rujak duéné sampun lalah. Suba, Luh, buina yén Luh ngelah panak, nyén masih orang ngelah, masih gelah. Kéwala ingetang. Ritatkala déwék marep matemu, sajan ditu ngametuang biuta, nggih salah tampi dalam. Nénten sandang indik punika panjang pamekasné wantah titiang sané iwang. Purun dados titiang mriki. Kadi magalah. Dwagung Putra. Apa-apa Luh né? Niki merjan. Oh, rujak? Rujak. Inggih. Oh, pantes. Duh, uli di pekoleman gelah ngadeg ba rujak. Nyén ngaénang rujak? Ah, titiang atuh. Ayu. Inggih. Wih, buat saja nih. Kénten memenyan wau, aduh. Sampun napi? Ini sen, Luh ba tawang gelah ngidam. Sing ja Luh kan ngidam, gelah masih ngidam. Ini sen, lan jedum rujak nih, nggih. Dwagung. Hah? Ah, sapuniki antuk nggih. Yaning yukti Cokor I Déwa, napi ngrempini, titiang aryanang ring puri. Woh-wohan kantun akéh. Cokor I Déwa uning, riantukan rabin duéné ngidam, rujak akidik malih bos kuangan sampun. Nah, diastu bedik yén bebareng-bareng ajak somah sing kéngkén. Titiang karyan sampun ungkus, nggih. Ayu, banggiang titiang sareng-sareng. Nah, kuala kéné nah. Aksamang, gelah malunan nah. Sampun nak gelas. Nah, sing onya. Nah, kuah-kuah. Sampun. Aduh, duh, duh, duh. Nah, kuah-kuah niki. Sampun gelas. Dwagung. Duh, tapi ampun nih, John, sané. Iya, nah, nah, kuah-kuah. Nah, yang nak malu. Ini kuah-kuah niki, Dik. Sir. Ih, Luh. Tadi peteng-petengan. Ya. Aduh. Sampun Dwagung. Tinggal, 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 ka puri, ka puri. Dwagung. Malih Dwagung Putra kéngkén. Malih Dwagung Putra kéngkén. Aduh, sungkan sing éling-éling, sing éling. Yéh mata apa pesuang itu? Dong ngepot yéh matané né. Kéwala yén keneh waké cara wisya yéh matané né. Mabudi nyi bakal nyetik Ida Anaké Agung. Dong né mula préhan nyi uli padukuhan teka mai. Boya ja titiang, Gusti. Paman. Tiang. Nah, kéngkén uduh kéné, ha? Ida Yanak kantu Dwagung. Putran gelah séda. Sangkan puniki pun I Luh Gadung ngaturang prejak Dwagung. Kéngkén? Sangkaning Luh Gadung ngaturang rujak. Inggih, ring telenging rujak madaging cetik tah punika Dwagung. Sing madaya gelah tekéning panglaksanan yén I Gadung buka kéné. Kéwanten sapuniki Dwagung. Titiang nunas ring Cokor Déwa mangda setata waspada. Sapasiranipun I Luh Gadung. Boya nénten tios pianakipun I Bapa Dukuh sané pecak pangabih dué, sané apir titiang saking puri. Inggih. Maidep minab ipun pacang wasa-wasita jagat dué. Méh-méh kantos ka Cokor Déwa pacang kabencanén, pacang kacetik, mawinan waspada Cokor Déwa. Misi ceratur pamané. Yén né kanti bang mentik dini di puri, sinah nyampun puri gelah. Nah, né parasaina, cutet, mati lu kan. Kéngkén. Hah? Nawegang titiang Ratu Dwagung. Sampunang bes banget pacang ringin atur pangabih duéné. Yukti sané wau titiang aturang merjaken putra duéné. Kémaon punika boya wit sangkaning titiang. Punika wantah pican Gusti Ayu. Puniki parekan duéné pinaka saksi, nénten titiang sané ngaryanin. Nganti ngapus-ngapus nyadua. Agung Lingsir. Nah, kéngkén sujati nunduk nang tegarang matur ci marut kéné. Kadi aturipun panyeroan dué, titiang pinaka saksi pratyaksa. Ngetun parindikané, Gusti Ayu Léber Dwi sané mapica prenyak ring panyeroan dué Ni Luh Gadung, rauh Ida Anak, sarat pikayuné ten kangkat walangé, jeg rayunin Ida prenyak mawastu kantu. Yén ten iwang titiang manah antuk sambet, méh dané bongkol né. Da ci ngawag-ngawag nudingang tujuh, yén bentak pakai tenas ciné. Woi, jeg pragat galak. Dong boya lantas di pelangan jani. Sangkaning Ayu Léber ngaturang. Dot, titiang pinaka saksi, purun dados caru riki ring tasik kencana. Yén sing téh ada cai ngwalangan buat pamargin lah, dong boya lantas I Luh Gadung bakat matiang. Ratu Dwagung Lingsir. Yén yukti titiang sané iwang, durusang puputang sampun titiang. Bangun, Luh. Nah, jani gelah ngidih pelih tekéning déwék, Luh. Dadi, bas lagasan gelah malaksana tuna pepineh dadi di pelangan jani. Pang gelah lakar mragatang wicarané. Paman Agung. Yén kéné mara karasa ban waké unduk tingkah cainé. Masrana ban pianak kéné, dot lakar nagih nyamputang purin wakéné, nek malu dah. Antosang. Dauhin para banyak lah makejang. Gebuk bukulé. Jalan, rejek pemainnya nih. Lalu boleh. Inggih, Cokor Déwa. Nyama braya yang menjat. Gendek kumpul bulusan. Jemak tumbak. Kelewat. Juk. Kepung.